Maiyafua ibáre goru sóole zendilla kéti halalot nafaban gíra di hefazot gora fore, insánor maiyafuain ólore kafer óle, mucrik ókkole, Yahudi óle, Nasara óle, endilla musolmanor maiyafuain nosto no gore fán, Mising ibáre borbad no de fán, sair dhahattún musolmanor maiyafuain ólore hefazot gorí gíra diyóre raká foribo. Zor banai banai musolmanor morotfua maiyafuare endilla baár decottún aiyóre zenar mazé mubtala gorí félaiye, nauzubillah. Aij mor muhtaram bái ar dosto buzurgo, ói fordanocin masturat ma hélol, aijja Arkanor zobinor mazé añárare hono bere no deké, añárare sane no deké, hono uggwá maiyafuare Arkanor zobinor mazé furuc fua lot no fa. Aijja Bormar zalem sorkare maiyafuain ólore nelaibolla bout dhilla program kisi saiye. Hozorot Maulana Mufti, Hozorot Maulana Hanif sáb rahmatullahi alai, Hozorot Maulana Monnamar Muhaddis sáb Maulana Sudul Amin sáb rahmatullahi alai, Gorahalir Maulana Abdus Subhan sáb huzur rahmatullahi alai, Ridar Mufti Sultan sáb rahmatullahi alai, boro boro muhaddise keram beggún dhaki, ede maiyafuain ólore ekkán holiba ham cíkaibolla, garmesor mazé tuáñra ekkán ijazot do, ettór mazé Arkanor zobinor zetará boro boro alem muhaddise keram ól accíl, zetará Kuran edde hadisore ei Hindustanottún, ei Pakistanottún, ei Karachittún zaiyóre elom kina hoó de Bormar mazé elomor prosar goijjé, Kurani elom. Hozorot Maulana Siddik sáb rahmatullahi alai, Hozorot Maulana Mufti Sultan sáb rahmatullahi alai, Hozorot Maulana Fozlul Islam sáb rahmatullahi alai, Hozorot Monnamar Muhaddis sáb, endilla Hozorot Maulana Sudul Amin sáb rahmatullahi alai, Gorahalir Muhaddis sáb Hozorot Maulana Abdus Subhan sáb huzur rahmatullahi alai. Tañí hoó de bóle, Allar Kurane hono halotor mazé musolmanor maiyafuain ólore ijazot no de, subhanallah. Ó murubbine ezam, ó juwan beradarane al Islam, forodar bútore asé de hususan fordanocin ma ar bóinain, Allah tabaraka wa taalar behantaha cúkuriya ze Allah Rabbul Alamin añí edde onoráre musolmanor feçor bútottún zormo di, iman wala, kolima wala musolman banaiye, yián mahaz Allah Rabbul Alaminor behantaha cúkuriya. Foro alhamdulillah, summa alhamdulillah. Musolman bananor sáte sáte Allah tabaraka wa taala Imamul Ambiya, Afzalul Ambiya, Ashraful Ambiya, Akaye Namdar, Tajdare Modina Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot hísabe Allah tabaraka wa taala mobus goijjé, beggúne foro alhamdulillah. Ze nobir ummot bonibálla agor agor ambiya keram ól Allah Rabbul Alaminor hañsé dorhásto goijjé. Nobi ólor bútore ekzon nobi Hozrote Musa ala nobi alaihis salatu wassalam Tourat kitabor mazé mutaliya goredde, eçe fadde en hudun ummot aibo, ze ummot duniyar mazé beggúnor fecóttun aiyóre céc zobanar mazé beggúnor agottún kiyamotor moidanor mazé jonnotor mazé dahil óibo. Foro alhamdulillah. Allah Rabbul Alaminor dorbarot foriyad goredde, Allah Rabbul Alamin, ei ummot ín añáre dan goró. Allah Rabbul Alamine hoódde, "Ai Musa Kalimullah, ei ummot ínolla nobi fáisala ói giyói." Subhanallah. Cómot muktosor, mozu ikká no. Tóile Allah Rabbul Alamine añáráre ummote Muhammodiya hísabe Allah banaiyé de yián, ummote Muhammodiya hísabe Allah taala añáráre duniyar mazé fathaiye de yián. Agor nobi ókkole aroz gorónor baade Allah hoódde nobi íbar ummot fáisala ói giyói. Cécottún hoódde Allah añáre nobi íbar ummot óile bano. Allah hoódde nobi íbar ummot ó hoódde fáisala ói giyói. Subhanallah. بڑی قسمت ہماری ہے کہ امت میں شماری ہو۔ بڑی قسمت ہماری ہے کہ امت میں شماری ہو۔ بھروسہ دین و دنیا کا تمہارا یا رسول اللہ۔ Allah Rabbul Alaminor dorbarot hoto beci beci cúkuriya goríbar hotá. Hoto beci bála kismot. Allah Rabbul Alamine aiyódde onoráre Allar hañsé dorhasto gorá sára, Allar hañsé sual gorá sára, Allaye Imamul Ambiya Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot hísabe duniyar maze mobus goijjé, alhamdulillah. Te Allah keke ehsani goijjé né, beci boro ehsani goijjé ze. E Allah Rabbul Alamine ze nobir ummot banaiye, ahéri zomanar nobir ummot, eto beci dami wala, fozilot wala ummot. Kiyamotor moidanor maze ze ummot ól Allar dorbaror maze Allar hañsé cufaric gorí gorí bonda ólore jonnotor maze dahól goraibo, alhamdulillah. Endilla dami nobir ummot hísabe Allah banaiye de hotálla Allar dorbaror maze añárattún ekka ekka cúkuriya adai gorá, beci cúkuriya gorá foribo. Ummotor cúkuriya óilde mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore 23 bosór nobuwotor zindigi, resalotor daitto ze hamolla Allah taala duniyar maze fathaiye, e ham yiánore adai gorí ummotor hár tokkar musolmanor morot fuattú maiyafua zedún foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, ei kolima foijjó de musolmanor jamaat ólore, nojuwan báiyain ólore, hár tokkar musolmanore nobuwotor zimmadari, resalotor zimmadari, e dawotor zimmadari hók yiánore adai goríbolla Allah zate pake beggúnore toufik ata formok. Eçé mousul ekké de bóle maiyafuaindor mutallek kissú forodar hotá. Tóile cómoi lamba lager, manúic óilde aiccá, cómoi óilde baiccá. Tó baiccá thaimor maze ki hoitám? Insán ólor duniyar maze micín óiye de maiyafua. Duniyar fottí jinis ólor micín asé. Fottí jinis ólor endilla micínore hefazot gora fore. Allah Rabbul Alamine insánor micín banaiye maiyafuain zati ólore. Etolla Allah Kuranor maze hoódde, duniyar maze solodde musolmanor jamaat ól, Allar uore iman ainno de musolmanor jamaat ól, ahérator dinor uore iman ainno de musolmanor jamaat ól, ó duniyar maze solafira gorodde musolmanor jamaat ól, insánor micín maiyafua zati ólore tuáñra cúndor gorí óre hefazot goríba. Zendilla niki kéti ólore guru zole lot no faban, serda attún gíra diyóre cúndor gorí mozbut gorí kétire hefazot gora fore. Allah hoódde insánor maiyafuain ólore añí kettilla hísabe banai. نساؤكم حرث لكم. E maiyafua zati inore gair koum óle lot no faban, Yuhudi Nasara lot no faban, Kiristan óle lot no faban, Buddhist óle lot no faban. Héndilla musolmanor maiyafuain ólore Allah Rabbul Alamine hoódde tuáñra hefazot goríba. Zendilla kétire guru sole lot no faban, óine ze héndilla kétir, héndilla gasor gula gala, héndilla guru sole nuksan gorí no fare fán, zendilla manúic ólottún gíra diyóre hefazot gora fore, zotton gora fore. Insánor micín maiyafua de hotálla, insánor fiftiri maiyafua de hotálla, insánor bank maiyafua de hotálla, zendilla sorkaror bank or maze fulic fara diyóre sorkaror department ólor te hefazot gore. Endilla bankottún dui nombor thiañ bari no óibolla. Yá mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, insánor micín maiyafuain de hotálla, insánor endilla mel maiyafua de hotálla, insánor bank maiyafuain de hotálla. Etolla buli mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, musolmanor jamaat ólottún ek nombor maze ei micín maiyafua ibare guru sole zendilla kéti hola lot no faban gíra di hefazot gora fore. Insánor maiyafuain ólore kafer óle, mucrik ókkole, Yuhudi óle, Nasara óle, endilla musolmanor maiyafuain micín nosto no gore fán, micín ibare borbad no de fán, serda hattún musolmanor maiyafuain ólore hefazot gorí gíra diyóre raká foribo. Ken hoó? Raká foribó nái no foribó? Hindustanor karguzari kitabor mazé lekédde Hozorot Maulana Tarek Jamil sáb damat barakatuhum, Yuhudir hudun maiyafuain ól, Kiristanor hudun maiyafuain ól, musolmanor fordanocin ólor hañsé zaiyóre hoódde, ó musolmanor fordanocin maiyafuain ól, tuáñrar zamai óle, tuáñrar baf óle, tuáñrar báiyain óle góror bútore, fordar bútore raikké, tuáñra bekuf ói giyó goi, tuáñra buk boni giyó goi, tuáñra mazur boni giyó goi, tuáñra ka bar kula no eliyóre, añárar dóil hassar bar no goró, añárar dóil bebsa no goró, añárar dóil duanot zai sóri no goró, añárar dóil bazarot zai marketing no goró. En hoiyé barettór mazé musolmanor maiyafuain óle juab dedde, ó Kiristanor maiyafuain ól, ó Buddhistor maiyafuain ól, ó Angeresor maiyafuain ól, hoódde duniyar mazé tin dhilla fattór asé, ek dhilla fattór meçir bútore táke, ar dhilla fattór yar bútore táke, ar dhilla fattór hoódde nila zobinor uore táke. Tuáñra kaferor maiyafuain ól de duniyar mazé nila zobinor uore táke de rastar fattór, tuáñrare ze fate uñre tuáñrar honó dam nái. Hoódde arek kisimor fattór asé, meçir bútore kurile fa, iín óilde cónnar fattór, arek kisimor fattór asé, iín óilde híra dói johár. Hoódde duniyar mazé sobse dami, hoódde híra dói johár, tuáñrar dami ar kessú nái. Hoódde añárar moulovi sáb óle, añárar toblig ami sáb óle, añárar hocom óle, añárar baf óle, añárar báiyain óle, Kuran edde hádise hoiyé de nilla fordar bútore raikké de, añára híra dói johár tuáñrar dami boinne, subhanallah. بڑی قسمت ہماری ہے کہ امت میں شماری ہو، بھروسہ دین و دنیا کا تمہارا یا رسول اللہ ہو۔ Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, zehón bóle Hindustani ola maiyafuain óle, ei Kiristanor maiyafuain ólore hotá yiánor uttor diyé, hotá yiánor juab diyé, Buddhistor maiyafuain ólore, Angiresor maiyafuain ólore, Kiristanor maiyafuain óle hoódde, musolmanor dormo beci boro, musolmanor Allah beci boro, musolmanor Kuran beci boro, musolmanor maiyafua dami, híra dói joháror dóil, aziya tará cónnar fattór tuáñrar dami boinne, hoódde aziya añárar rastar mazé nelonor zoriya, hoódde añárar rastar hoódde nila fattór boinni, ze fattóre kuñre ciyale uñre, ze fattóre manúic óle uñre, ze fattóre kuñre ciyale fehana gorí de, fecab gorí de, ei hísabe añára duniyar mazé Kiristanor maiyafuain, hoódde añára duniyar fattóror monzilar mazé, añárar honó hákikot nái, añárar honó dam nái. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, ei Yuhudir maiyafuain óle hoódde, Nasarar maiyafuain óle hoódde, Kiristanor maiyafuain óle hoódde, musolmanor maiyafua fordar bútore asé íba dami, íba híra dói johár tuáñrar dami, musolmanor Allah beci boro, musolmanor dormo beci boro, musolmanor Kuran beci boro. E hotá buzíyore Hindustanor mazé musolmanor maiyafuaindor juab loiyóre, Kiristanor maiyafuain, Buddhistor maiyafuain, Angerezor maiyafuain, Hindustanor maiyafuainor tockil goríballa, góttun nelaiballa accíl de maiyafuain ól, musolmanor maiyafuaindor hotá fúni, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Zei musolmanor hañsé boddin óle, Yuhudi óle, Nasara óle, Kiristan óle, maiyafuain ólore dawot diballa accíl Hindustanor zobanor mazé, Hindustanor zobinor mazé, imandar musolmanor maiyafuain ólor iman mozbut accíl de tolla, tiañ foicár lalos no goré, duniyar lalos no goré, ítara Islamor juab diyonor sáñte sáñte ei musolmanor maiyafuain ólor hotá fúniyóre Kiristan beggún kolima fori Islam dormo kobul gorí félaiye, alhamdulillah. Aij mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, aziya Bangladecor zobinot aiyóre, Arkanor zobinottún, aziya Bangladecor zobinot, aziya Yuhud odde Nasara ól añárar fisani lagai diye musolmanor mecin nosto goríballa, musolmanor maiyafuain ólore góttun nelaiballa, musolmanor alem ólor holla loiballa, musolmanor mosjidore dóngco goríballa, musolmanor efzohana dóngco goríballa, musolmanor morkoz dóngco goríballa. Ei Kiristan óle felan gorí gorí musolmanor maiyafuain ólore 10,000 tiañr dóre beton der, 20,000 tiañr dóre beton der. Yar fare, suji hánar mazé rasta kúli diye, fusti hánar mazé rasta kúli diye, MA sábor rasta kúli diye, bibinno zagar mazé felain gorí gorí musolmanor maiyafuattú morotfua zur banai banai, musolmanor morotfuattú maiyafuare endilla baár decóttun aiyóre zenar mazé mubtala gorí félaiye, nauzubillah. Aij mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, ói fordanocin masturat ma hél ól, aijja Arkanor zobinor mazé añáráre honó bere no deké, añáráre sane no deké, honó uggwá maiyafuare Arkanor zobinor mazé furuc fua lot no fa. Aijja Bormar zalem sorkare maiyafuain ólore nelaibolla bout dhilla program kisi saiye. Hozorot Maulana Mufti, Hozorot Maulana Hanif sáb rahmatullahi alai, Hozorot Maulana Monnamar Muhaddis sáb Maulana Sudul Amin sáb rahmatullahi alai, Gorahalir Maulana Abdus Sobhan sáb huzur rahmatullahi alai, Ridar Mufti Sultan sáb rahmatullahi alai, boro boro muhaddise keram beggún dhaki, ede maiyafuain ólore ekkán kúliba ham cíkaibolla, garmesor mazé tuáñra ekkán ijazot do. Ettór mazé Arkanor zobinor zetará boro boro alem muhaddise keram ól accíl, zetará Kuran edde hadisore ei Hindustanottún, ei Pakistanottún, ei Karachittún zaiyóre elom kina hoó de asé Bormar mazé elomor prosar goijjé, Kurani elom. Hozorot Maulana Siddik sáb rahmatullahi alai, Hozorot Maulana Mufti Sultan sáb rahmatullahi alai, Hozorot Maulana Fozlul Islam sáb rahmatullahi alai, Hozorot Monnamar Muhaddis sáb, endilla Hozorot Maulana Sudul Amin sáb rahmatullahi alai, Gorahalir Muhaddis sáb Hozorot Maulana Abdus Sobhan sáb huzur rahmatullahi alai. Tañí hoó de bóle, Allar Kurane honó halotor mazé musolmanor maiyafuain ólore ijazot no de, subhanallah. والذين آمنوا أشد حبا لله. Allah hoó de, ói manúic ól, zetará Allar uore iman ainné de manúic ól asó, zedún foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ei duniyar zogotor mazé, duniyar zedún mal sompotti asé, duniyar zedún soy-sompottir malik asó, iín beggúnottún aró, nizor bibi bacca fuaindottún aró, adoror muhabbotor mal sompottitún aró, añí Allar muhabbot beci ówa foribó, subhanallah. Hozorote Maulana Sultan, Ridar Mufti sáb Sultan rahmatullahi alai hoó de, ó duniyar kafer zalem sorkar, añáráre zodi endilla golar mazé fáñci dódde óile, añár kañsa dari añçi felodde óile, fúcon furai de felodde óile, añáre gorom fanir mazé diyóre hízat dódde óile, kintu añár Allar Kuran ziba asé, ei Kurane hoó de honó halotor mazé maiyafuain ólore nelaibolla ijazot diya no zaibo, subhanallah. والذين آمنوا أشد حبا لله. Allah hoó de imandaror kolbor mazé duniyar ciz zedún asé beggúnottún aró kafer zalemor muúntun añí Allar muhabbot beci ówa foribó, subhanallah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Hoó de mujahidor bútore boro mujahid, hoó de boro mujahid uba, zibaye zalemor muúntun, zalem sorkaror muúntun, hók hotá Kuranor hotá, hók hotá Rosulor hotá, hók hotá nobir hadisor hotá boyan gore, nizor dilor mazé zora borabor no dóra. Allar nobi boyan formadde, iba óilde mujahidor bútore boro mujahid, subhanallah. Ó Arkanor zobinor musolmanor nojuwan ól, musolmanor nilla murubbi hozorat ól, musolmanor nilla masaf ól, musolmanor daktor sáb ól, Arkanor zobinor mazé Ridar Mufti Sultan sáb rahmatullahi alai ek zubane hoiyé de, Allah Kuranor mazé boyan formaiye, Allah Kuranor mazé hoó de, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó musolmanor maiyafuain ól, tuáñra nizor górot mazé táiba, hoó de górot mazé tóri táiba, alga furuc fuainde tuáñrar mat no fúne fán, tuáñrar lorasora hoi no fare fán, tuáñr góror bútore forda goríba. Allah hoó de tuáñra aiyame jahiliyotor zugor dhoil, tuáñra bazaror mazé marketing no goríba, tuáñra sóri no goríba, tuáñra duan besa kina no goríba, tuáñra najayez taallukat goríyore ei somazor mazé, ei bollokor mazé tuáñra duniyai borbad no diba. Yián hone hoiyé de asé? Allah hoódde, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ridar Mufti Sultan sáb rahmatullahi alaihi morhum formadde, Allar Kuranor ayat hoódde, hono halotor máze musolmanor maiyafuain ólore góttun nelaibolla añár Allaye ejazot no der, foro subhanallah. Añár mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Arkanor zobinottún Bangladecor zobinot aiyóre, kemfor máze aiyóre, aziya Allar fokkóttun monno solowar sorkaror raconor bebosta gorí di baade, aziya nizor cúddor baf tákonor baade, cúddor borbái tákonor baade, cúddor zamai tákonor baade, cúddor nizor afon fua tákonor baade, onor bibire, onor serfuare, onor maare, onor boinore, aziya gair koum loi najaiz taallukat goríbolla, injur sori goríbolla, bazarot marketing goríbolla, suji hanat zai suji suraibólla, gesor duanot ges suraibólla, raconor lainor máze racon suraibólla, aziya musolmanor morot fuain ókkole nelai de félaiye. Allah hoódde ze musolmanor morot fua ei maiyafuare beforda nelai dibi, kiyamotor moidanor máze ei maiyafuainilla Allah Rabbul Alaminor dorbarot ítarar zamai ól, ítarar baf ól, ítarar báiyain, ítarar fua ól bóle asami bonibo, nauzubillah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عين زانية، وإن امرأة إذا استعطرت فمرت بالمجالس كذا وكذا يعني زانية، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Hóde Allar nobi boyan formadde, كل عين زانية, hóde beggún zenar gún óibo, zehón maiyafua nizor góttun endilla hazi maziyóre, tait fit burha fidiyóre, eskim set átot loiyóre, cosma sugot diyóre, bek hát endilla fisottun duar maze loiyóre, ze maiyafua cúndor gorí górottun hazi mazi górottun bair ói aibói, kuli zuta finiyóre, cúndor dizain burha loiyóre, Allar nobi formadde, maiyafua górottun zaibar cáñte cáñte maiyafuar gaattun kúcbu bair óiye. Zei morot fuaindor mojlisottun giyé, morot fuaye maiyafuar kúcbu faiye, zedún alga furuc fuaye maiyafua íbare deikké, góttun neeliyóre abar bazarot giyé, bazarottun marketing gorí abar górot aiccé, maiyafua mojlisot zedún morot fuaindor entun haçiyóre giyé, e maiyafuar ei gaattun ze kúcbu bair óiye, íba morot fuaye fonor zoriya, Allar nobi formadde, maiyafua íbar fottikkanor maze zenar gún óiye, nauzubillah. Tóile aziya kemfor maze añára endilla gorí maiyafuain ólore nelai de félailam. Ze maiyafuain Arkanor zobinot zalem sorkar, Buddhist dormo, Arkanor zalem sorkar, ítarattún ar hono sorkar nai. Ze zalem sorkare añárar dec hári loilo, añárar gór hári loilo, añárar zaga sompotti hári loilo, añárar alem cóhid gorí félailo, añárar tobligi jamator cóhid gorí félailo, añárar murubbi ól cóhid gorí félailo, añárar maiyafuain rep gorí félailo, añárar gura gura masum bacca ókkole uinor thelot félai dilo. Ei 25 August óite aziya 2024 céc ói giyé goi, aziya 2025-or aziya 2 tarík ói giyé goi. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Arkanor zobinor zalem sorkar añárar maa boinaindore nelaibolla eto beci cesta kucíc goronor baade Arkanor zobinor ulamaye keram ól, Arkanor zobinor masaf ól, Arkanor zobinor daktor saab ól, Arkanor zobinor nila zendun duniyar maze manúc ól accíl, beggúne hotár maze ettefak, añára musolmanor maiyafuain hono halotor maze añárar górottun nelaibolla ejazot diya no zaibo, subhanallah. Arkanor zobinor maa boinain ólore Bangladecor sorkarot aniyóre añára zodi zalem ólor hátor maze, Yuhudi Nasarar hátor maze, Kiristanor hátor maze, aziya añí nizor cúddor baf tákonor baade, cúddor zamai tákonor baade, nizor cúddor fua tákonor baade, cúddor bái tákonor baade, añár bibire, añár maare, añár zerfuare, añár boinainore gair morot fuar loiyóre burai najaiz ham goríbolla, zenar maze mubtala óibolla, gair koumor fuañti, Kiristanor fuañti sóori goríbolla añí zodi nelai di faijjí de óile, Allar nobi boyan formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة: مدمن الخمر والعاق والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Tin kisimor maincólla jonnot háram gorí diyé. Tin nombor, last nombor hoódde, hoódde ó doiyus, ze doiyuse nizor bibire, nizor maare, nizor zerfuare, nizor boinore alga furuc fuar loiyóre nazayez taallukat goré de, endilla mobailor mazé ron nombor loi hotá hoó, endilla zaga ba zaga zaiyóre maiyafua morotfua dolo, endilla mitingor mazé zaiyóre maiyafua morotfua hotábattára hoó, endilla bazaror marketing zaiyóre maiyafua morotfua dolo, endilla zamai bidecor mazé táki, e maiyafua alga furuc fuar loi hotá hoó, endilla maiyafua sóori zar hoi hoi, endilla bazarottún marketing goríyore, e mazé maiyafua Lamon Sorot Kos Bazaror mazé zargói, yar bade maiyafua bibinno zagar bordingor mazé zaiyóre tákorgói. Allar nobi boyan formatte, ó doiyus, tor zar fuare, tor mare, tor bibire, tor boinore, endilla nazayez ham goríballa, sóori goríballa, bazaror mazé marketing goríballa, duan besa kina goríballa, tui nala diyodde óile, tottúlla doiyusolla jonnot haram gorí diye, nauzubillah. Ei hísabe añárattún, añárar maiyafuain zin insanor micin asé, insanor bisdan. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam boyan formar, "الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Allah bole, duniyar mazé insanolla zedún nafar jinis banaiye, zedún nafar jinis Allah zate pake foida goijje, ere beggúnottún aró behétor nafa, hode nekkar maiyafua, subhanallah. Hode maiyafua bála óile, hode ma ibattún gula aibo de iba bála óibo. Hode Baizid Bustami rahmatullahi alai nekkar, hode nizor ma nekkar de etolla. Baizid Bustami rahmatullahi alair ma dindar de, etolla fua dindar óiye de. Baizid Bustami rahmatullahi alai Allar woli boinne de, hode ma beci nekkar accíl de. Allar nobi boyan formadde, hode fitibir mazé uggwá nekkar maiyafua, hode duniyar zogotor mazé zurai faijje de óile, uggwá nekkar maiyafua, duniyar zobinor mazé zedún nafar jinis asé, hírattú johar muttar zedún asé, asmanottú zobinor uore beggúnottún aró, hode uggwá nekkar maiyafua Allar nozdik dami óibo, subhanallah. Ei sala añárattún micin bála goitte, añárar ma boinain ólore fordar bútore raká foribó né no foribó? Aijja lóti añár bibire, añár mare, añár zerfuare, añár endilla boinain ólore bazar marketing no gorai faribá né? Hon hon faribá tulo. Allah beggúnore kobul formok. Amin. Ei sóori no di faribá né? Keén hoó ze sóori aijja lóti mana gorí di faribá né? Allah beggúnore sóorittún toba gorí firaiyóre góror bútore, fordar bútore golaibálla beggúnore toufik ata formok. Hozorot Baizid Bustami rahmatullahi alair ma zendilla nekkar, Hozorot Fatema roziyallahu taala anha zendilla nekkar, Amma jan Aisha Siddiqa roziyallahu taala zendilla nekkar, Hozorot Khadijatul Kubra roziyallahu taala zendilla nekkar boni jonnotor bacár lagiye Arkanor zobinor fordanocin ma boinain ólore Hozorot Fatemar dhoil, Hozorot Amma jan Aisha Siddiqar dhoil, Hozorot Khadijatul Kubra roziyallahu taala anhar dhoil duniyattún nekkar bibi boniyóre, jonnotor mustahek boniyóre, nizor hocomor formadari gorí, Kuran ebong córiyotore mani mani, Allar Rosulor torika motin duniyattún soli zaibálla Allah beggúnore toufik ata formok.